Banua Niha Keriso ni'omasi'ö ba khö Zo'aya, fatua lö tefalua agendre wamalua emeritasi khö Bapa Pendeta Taondrasi Daeli, M.Th., D.Min., da mabaso surat keputusan ba zanandrösa pensiun Bapak Pendeta. Surat keputusan Badan Pekerja Harian Majelis Sinode BNKP nomor 238 garing Kep garing Romawi 1 garing 2020 tentang pemensiunan Pendeta Taondrasi Daeli, M.Th., D.Min., dari jabatan dan tugas kependetaan di BNKP. Badan Pekerja Harian Majelis Sinode BNKP menimbang, A, bahwa dalam Peraturan BNKP nomor 07 garing BPMS BNKP garing 2008 tentang pelayan, khususnya bab 3 pasal 19 berbunyi, satu, seorang pendeta yang telah berusia 55 tahun dapat berhak pensiun, dan dua, seorang pendeta yang berusia 60 tahun dipensiunkan dengan mendapat hak pensiun setelah memenuhi ketentuan untuk itu, dan bahwa dalam Peraturan BNKP nomor 22 garing BPMS BNKP garing 2019 tentang pelayan, dan oleh karenanya dipandang perlu pendeta dipensiunkan dari tugas kependetaan di BNKP. B, bahwa Pendeta Taondrasi Daeli, M.Th., D.Min., terakhir melayani sebagai pendeta BNKP Jemaat Sihare'ö, Resor 26 BNKP, berdasarkan SK BPHMS BNKP tanggal 5 Agustus 2020, nomor 114 garing Kep garing Romawi 1 garing 2020, telah mencapai umur pensiun, yaitu 60 tahun pada tanggal 28 Desember 2019, maka dipandang perlu dipensiunkan dari tugas dan jabatan kependetaan di BNKP dengan suatu surat keputusan BPHMS BNKP. Mengingat, satu, tata gereja BNKP dan seterusnya memperhatikan hasil rapat BPHMS BNKP tanggal 19 Juni 2020 memutuskan, menetapkan surat keputusan BPHMS BNKP nomor 238 garing Kep garing Romawi 1 garing 2020 tentang pemensiunan Pendeta Taondrasi Daeli, M.Th., D.Min., dari jabatan dan tugas kependetaan di BNKP. Pertama, memensiunkan Pendeta Taondrasi Daeli, M.Th., D.Min., tempat dan tanggal lahir Sitalu Banua, 28 Desember 1959, dari jabatan dan tugas kependetaan di BNKP, dan diucapkan terima kasih atas pengabdian yang telah diberikan selama 30 tahun 4 bulan melayani sebagai pendeta di BNKP. Kedua, surat keputusan ini mulai berlaku terhitung tanggal 6 Desember 2020 dengan ketentuan bahwa jika di kemudian hari ternyata terdapat kesalahan dalam surat keputusan ini, maka akan diperbaiki sebagaimana mestinya. Asli dari surat keputusan ini disampaikan kepada yang bersangkutan untuk diketahui, tembusan satu BPMS, dua Bendahara Umum BNKP, tiga BPMR se-BNKP, empat pendeta se-BNKP. Dikeluarkan di Gunungsitoli pada tanggal 3 Desember 2020, Badan Pekerja Harian Majelis Sinode BNKP, Ephorus, Pendeta Dr. Tuhoni Telaumbanua, M.Si., ditandatangani, Sekretaris Umum Pendeta Dorkas Orienti Daeli, ditandatangani dan dicap. SK ini akan diberikan nanti setelah acara ibadah Emeritus kepada Bapak Pendeta. Ira ama ina talifusö ni'omasi'ö Zo'aya ya'ita Yesu Keriso. Modanedane ba Peraturan BNKP nomor 27 tahun 2008, khususnya faza 15 faoma faza 19. Tefaduhu'ö ba dozi fadita si no irugi 60 fakhe ba inötö fasiu, ma tefolobase moroi ba halöŵö afadita, fasiu ma nifotöi emeritus. So samösa pendeta BNKP si no irugi 60 fakhe, ya'ia da'ö Bapa Pendeta Ta'ondrasi Daeli MTh DMI, ba tefalua halöŵö emeritus ma'ökhö andre, ba no irugi, ba no moziziu ia tanö fönada. Andrö börö da'ö, tasuno Lowalangi manuna ita moroi ba Buku Zinunö numero 17 ayati 1. Samueli, ba itaru'ö ba gotalua Misefa Yesaya, ba ibe'e töinia Ebeni-Haezeri gowe fanolo, ba imane, "Irugi da'e no itolo Yehowa." Yaduhu. Wawao wohalöŵö Bapa Pendeta Ta'ondrasi Daeli MTh DMin, i'otarai 8 Juli 1990, no tefahowu'ö tobali fandrita ba BNKP, ba no ölulu wa'auriu tobali enoni Zo'aya ba BNKP. Vikar pertama di Jemaat Hilimaziaya Resort 31 iada'e, tanggal 20 wawa si tölu 1989 sampai dengan 30 September 1989. Vikar kedua di Jemaat Doli-Doli, Resort 22 BNKP. Mulai tanggal 1 November 1989 sampai dengan 30 April 1990. Diordinasi menjadi pendeta BNKP di Filial Persiapan BNKP Hosiana Jemaat Gunungsitoli 1, BNKP Jemaat Hosiana Resort 1 BNKP sekarang, tanggal 8 bulan Juli 1990. Pendeta Jemaat Soliga, Distrik Soliga, Resort 17 saat ini, tanggal 18 Agustus 1990 sampai dengan tanggal 1 Juli 1995. PLT Pendeta Distrik Siforoasi, Resort 17 sekarang, tanggal 8 Maret 1995. Pendeta Distrik Lalai, Resort 24 sekarang, tanggal 1 Juli 1997 sampai dengan 1 Juni tahun 2000. Pejabat sementara Pendeta Jemaat Hili Amaigila, Distrik Lalai, Resort 24 sekarang, tanggal 1 Juli 1997. PLT Guru Jemaat Hili Amaigila, Distrik Lalai, Resort 24 sekarang, tanggal 1 September 1998. Pendeta Distrik Moawe, Resort 1 sekarang, tanggal 1 Juni tahun 2000 sampai dengan 11 November 2007. Pendeta Jemaat Jakarta, Resort 45, tanggal 11 November 2007 sampai dengan tanggal 6 Januari 2013. Pelaksana tugas Pendeta Resort 45, tanggal 11 April 2009. Anggota BPMS, unsur pendeta, masa pelayanan 2007 sampai dengan 2012, dan Pendeta Jemaat Sihare'ö, Resort 26, tanggal 6 Januari 2013 sampai dengan 9 Agustus 2020. Toyo dödögö wangai halöŵö, ba lö si faröi ndra'ugö. No ö'o'ö zui. No ö'o'ö si mane niŵa'ö ba zura 2 Timoteo 4 ayati 7, me imane, "Ndrata si sökhi andrö ba no ulau, ba töröŵa andrö ba no u'o'ö zui, lö niböhöigu famati." Andrö börö da'ö, usalahini mbanua Niha Keriso awö ndra sohalöŵö, ba isagörö BNKP, ba wangandrö saohagölö, ba wa'erege dödöu, ba halöŵö fa'a'enoni khö Lowalangi ba BNKP. Ba ufaduhu'ö ba tenga zaya-zaya gölö, wa'erege dödöu ba halöŵö Zo'aya andrö. Si mane niŵa'ö Waulo ba sara Korindro 15, ngawua 57 irugi 58 me imane, "Ba nisuno Lowalangi same'e khöda femöna andrö, moroi khö Zo'aya ya'ita andrö Yesu Keriso." Andrö ya'ugö talifusö, somasi ndra'o, ya'abe'e ami, si lö humeu-heu, ya'a'oso khömi wangai halöŵö Zo'aya andrö, böi ya mamalömalö, me no mi'ila, tenga zaya-zaya gölö wa'erege dödömi andrö ba khö Zo'aya. Manunö ita moroi ba Buku Zinunö 463 ayati 1. Fa'omasi Lowalangi. Fa'omasi Lowalangi. Ya'ugö talifusöma solopase ba halöŵö ni'oroi'ö ma'ökhö andrö, ba halöŵö i'onarai ma'ökhö andrö. No öhalö halöŵö Zo'aya 10 fakhe wa'ara. Irege örugi ndrege ndröfi nitehegö molopase ya'ugö, molo'ö goigoi ba BNKP. No öhalö halöŵö Zo'aya ndrege wa'abölö ba fa'aboto ba dödö nibe'e Lowalangi khöu, sodanedane ba wamati khö Zo'aya ita Yesu Keriso. No öhalö halöŵö andrö si fao famati ba fa'afaduhu dödö ba famosindruhugö, no ö'oigö dödöu wangai ya'ia, he na baŵa lökhö, he na baŵa deu, he na ma'ökhö, he na bongi. Ba da'ö no tobali enoni ndra'o, talifusö andrö fa'ebua dödö Lowalangi, nibe'e khögu, ba lazi wolaunia ba wa'abölönia. Ba wanga'imö halöŵö, ba oya falukha'ö wamakao, fanandraigö, oya falukha zanaisi ba womba'agö halöŵö. Itaria öra soi wa'atolazi dödö. Na itaria sonudu samakiko, börö wa lö fao dödö zi samösamösa niha, ba ma zui zi sambua orahua. Itaria tolazi dödö, he ya'ugö Fandrita samösa, ba he göi zi sambua fongambatö. Itaria öra soi wa'olofo, na bawa wa'olofo, ba ma zui lö kefe ba danö. Itaria la'uduni ndra'ugö awöda niha, na lö ö'o'ö zomasi dödöra, börö wamalua somasi Yesu, ba famalua ngawalö goigoi. Ba na mufahela sa'atö, ba na mube'e ba mbulu wali'era, awö lö oya sa'atö wa'omuso dödö ndra enoni Zo'aya moroi ba wa'atosasa, moroi ba wa'akao, moroi ba wa'atolazi dödö si falukha ero ma'ökhö. U'andrö saohagölö khö Keriso Yesu So'aya ya'ita. Sangabölö'ö ya'o, me no iŵa'ö tödönia, lö faröi ndra'o, me ifataro ndra'o ba halöŵö andrö. Manunö ita moroi ba Buku Zinunö numero 17 ayat kedua. Ya'ugö talifusö awö ma'enoni, ma'ökhö andre no fa'omasi Lowalangi zi falukha ndra'ugö, wolomase ba lala halöŵö. Tetötöi sa'ae ndra'ugö Pendeta Emeritus. No erege dödöu ba wangai halöŵö andrö, ba iada'e molombase ndra'ugö. Iŵa'ö Yesu, "Mi'aine khögu dozi serege tödö ufolombase ami." Ba hiza töngöni wa folombase ba da'e, tenga molombase ba wolau si sökhi. Tenga molombase ba wangai halöŵö fa'omasi, fo'amenesi, tenga folombase ba wamalua fanuturu lala, ba ma fanuriaigö li Lowalangi. Folombase nibe'e khöu, ya'ia da'ö folombase wololohe ba fondröniai'ö organisasi fa'afandrita ba resor, ba jemaat, ba ma ba nahia bö'ö. Lö mufolombase ndra'ugö ba wanuriaigö Turia Somuso Dödö, ndrege wa'abölöu dania ba nahia si so ya'ugö. Solului ndra'ugö ba wanuturu lala, solului mangamenesi, solului mamarou tödö ba wamalua tomosa, solului mama'ema taroma li Lowalangi, solului wanga'aro'ö fahasambua ba mbanua Niha Keriso ba BNKP. nisuno Lowalangi ba wa'ebua dödönia andrö. Ba lö Ya mufahowu'ö ndra'ugö Lowalangi si no mogaoni ba si no mamataro ya'ugö ba halöŵö wa'afaditö. Ya mufahowu'ö ndra'ugö Yesu Keriso si no mangabölö'ö ya'ugö ba halöŵö Duria Somuso Dödö andrö. Ba ya mufahowu'ö ndra'ugö Eheha Ni'amoni'ö, same'e khöu fondrara dödö ba fa'ohahau dödö, i'otarai öbörögö wa'a emeritus irugi wozu wa'auriu. Yaduhu mangandrö ita fefu. He Yehowa Lowalangi si no mogaoni ya'aga ba khö Zo'aya ya'aga Yesu Keriso. Ya'e dalifusöma andre enonimö, nifolombase börö ndröfi si no muhonogöi ba gamakhoita BNKP. No mohalöŵö ia So'aya, no ihorigö dödönia ba wangai halöŵöu. He na baŵa deu, he na baŵa lökhö, he na ma'ökhö, he na bongi, he na abölö, ba he göi na ina mofökhö. No ihorigö dödönia wangai halöŵö da'ö, ndrege wa'abölö ba fa'aboto ba dödö ni'amaluagöu khönia. He So'aya, mangandrö ndra'aga khöu, fahowu'ö fefu wohalöŵönia, irege tobali dela howuhowumö ba mbanuau ba ba khöra göi. He Ama, niha göi ia si mane ya'aga. Faduhu dödöma wa oya göi zo'amböta ba wangai halöŵömö, sagötö fohalöŵönia, ba oya göi zi lö faudu ba zomasi'ö gamuata wa'aurinia sero ma'ökhö, ba na na itaria olifu ia ndra'ugö ba wa'omuso dödö, ba ma ba wa'atolasi dödö. Ma'andrö khöu, Ama. Bologö dödöu khönia, ba be aefa khönia horö, fa böi tobali ba'a howuhowumö khönia. He Yesu Keriso, fahowu'ö fefu mbanua Niha Keriso, same'e ba dödö ndra enonimö, sanolo ya'ia ba ngawalö wa'atosasa, ba samolala tödönia na inötö wa'atolasi dödö. Tolo mbanua Niha Keriso ma'afefu, ena'ö si tedoudou wa'aboto ba dödö, ba wa'aboto ba dödöra ndra'ugö awö ndra enonimö, ba ena'ö mo'arota ira ba wamati ba khöu, irege wangawulimö dania ba luo safuria. Yaduhu. Manunö ita moroi ba Mbuku Zinunö numero 463 ayati 5. Fatua lö uŵa'ö sambua fehede, uŵa'ö ita fefu, Ya'ahowu. Shalom. Satuama ni'omasi'öma ba nifosumangema Bapa Ephorus BNKP. Satuama ni'omasi'öma ba nifosumangema Ibu Sekkom BNKP. Satuama ba ni'omasi'öma ba nifosumangema Ibu Bendung BNKP. Bapa Bendung, ya. Ibu Sekkom, Bapa Bendung, ya. Nifosumange ba ni'omasi'öma ira satuama Majelis Jemaat ba nahia andre. Nifosumange ira satuama ba ira talifusöma warga jemaat ba Hosiana andre. Ba wafuriatagö ni'omasi'öma ba nifosumange TS, Bapa TS Baen. Oh, TS, no, TS. Me awai si sinode, au cerita mai fenomo. Awai si sinode ba Lima Jaya, latelefon ndra'o. Selamat, Pak. Menjadi ketua BPMS. Waktunya otak ele. Bapa TS Baen. Ira anggota BPMJ ni'omasi'ö Zo'aya. Soföna ta'andrö saohagölö ba khö dödö Zo'aya, me tola owulo ita ba nahia andre. Yang lama sudah saya nanti-nantikan. Dua kali tertunda pelaksanaan ibadah emeritusan. Ya, tanggal 30, sudah lawazi ba luna tanggal 10, awena dania pelaksanaan jam da'a ba tanggal terakhir. Si föföna ube'e sambua fehede itu mengenai kesan baba atau bali pendeta. Fatua lö möido sekolah pendeta, ya'odo andre samizini-mizini ba kantor sinode. Awena lö samizini-mizini. Ba utayaigö sara sepeda dayung, ba masa-masao sura misa. Börö wa'asi ataya. Ba lö lafabu'ö sura. Akha dödöra. Bapak Eporos mendö, Bapak BKR Hulu, Bapak Sekung, aida Bapak Rosa, ba Bendahara Umum orang tua Ibu Sekung, Bapak Temendeng. Lamane khögu me lo da'ö, heza wa möi fandrita, lö gazi-gazi. Heza wa möi fandrita, lö fasiu. Hawa'ira na fagawe negeri. Aigö manö kantor sinode. Inönö nasa ba zikola si möido andre me lo da'ö, lö hadia gelar-gelar. Pokoknya melayani Tuhan, menginjil ba Institut Injil Indonesia ba Batu Malang. Ya'aga andre dua kali mengikuti testing bersama Bapak Eporos me lo da'ö, so testing ba Jogja, ba da'a falua. Mengikuti manö ami orientasi ba jemaat. Rupanya no kala ndra'aga daru-daru. Me no kala ndra'aga daru-daru, ba börö me panggilan ndra'aga, möido ba Malang, Jawa Timur, Bapak Eporos andre möi ba Siantar. Sehingga ba penamatan ba pentahbisan göi, hana wawa selisih, oföna Bapak Eporos. Karena jauh. Ba da'ö andre, mu'a gasa misalnya, mulai guru sira BPMJ me lo da'ö, haya wa da mulo domana. Ba tengah. Kebetulan me lo da'ö peresmian satu jemaat menjadi jemaat, jemaat Hosiana. Berbiasanya filial. Tapi so gangandrö me lo da'ö labali'ö jemaat. Sehingga pendeta pertama jemaat BNKP Hosiana andre, yaitu orang tua Ibu Seko, Bapak Temandae. Sehingga rame me lo da'ö. Rame. Börö perubahan-perubahan tata gereja. Lö olifudo zamahowu'ö me lo da'ö. Ede Bapak Eporos Fazega, almarhum. Sekum me lo da'ö Bapak Pendeta El Gulo, almarhum juga. Turut mentahbiskan ya'odo Bapak Pendeta Van Zega, M.Div., almarhum juga. Bapak Pendeta Besar Hulu, almarhum juga. Bapak Pendeta Belarosa yang paling lama di BNKP, paling tua, irugi iada'a masih so Bapak Belarosa. Bapak Pendeta N.G. Lasi, Bapak Pendeta Timandeli, ba Bapak Pendeta Teoni Telaumbanua, Bapak Ephorus. Sehingga omuso dödögu, uŵa'ö dödögu, me no latahbiskan menjadi pendeta. Kesimpulan me da'ö tarai pertama, he na irege dödögu ba wangehalöŵö Zo'aya, tetap uhalö halöŵö, ba yakin ndra'o wa utema wanga'ötögu. Da'ö manö prinsip. So gazigu, ba lö gazigu, tetap melayani Tuhan. Pertama, saya kira tempatkan ndra'o menjadi pendeta ba jemaat distrik Marisore, ba Zoliga. Hanya 60.000 gaji. Awai da'e sara. 60.000 tahun 90. Ba lö nasa terbayar da'e selama 6 bulan. Ubase-base me luo da'ö wangaroi ndra'o, ba memang atulö saja. Bertahan ndra'o da'ö ba zi 60.000 sara bawa, ba akhirnya me so ni'aro'ö melimpah da'ö. Böra, ulitö, ba no molau-loi. Sehingga me lö ahori ma'a ba Zoliga, makirim ba zi tölu banua. Ba lazi wa'oya ulitö mendrua. Labe khö genoni Lowalangi. Da'ö kesan-kesan wangai halöŵö. So wa'omuso dödö iŵa'ö mege, so wa'abu dödö. Ba irugi ma'ökhö andre, si manö-manö da'ö, so wa'omuso dödö, so wa'abu dödö. Me luo latahbiskan ndra'o da'e, daruaka, so nina Ors me tahun 90. No mangowalu do so. 89 no mangowalu do, sedang vikar ndra'o da'e. Alasan wa aji seka wangowalugu, börö nina dakhögu me luo da'ö. Imane, lö manö fao do khöu nogu, na lö mangowalu. Andrö mendadak da'ö, usahakan, ena'ö tola mangowalu tahun 89. Awai si mege vikar pertama, ba lima siai. Falukha ndra'o, na no alawe si baga-baga. Madoge. Madoge. Ba fabaliga göi, me 2018. Ma'o'ö, ma'i'o'ö göi, niŵa'ö ba daroma Lowalangi, ha fa'amate zamabali. Sehingga, na lö mate ia mena'ö, lö fabali ndra'o. Ira ama ina talifusö ni'omasi'ö ba khö Zo'aya, atulö niŵa'ö ba agenda mege, bahwa so wa'abu dödö, so nudu, ya. So da'ö nö lalele ndra'odo, lalele ninagu. Hadia mbörö? Ha gara-gara me lö tobali ira juara, juara ba perlombaan komisi perempuan, ma komisi wanita. Lalele ninagu. Ba laŵa'ö khögu, fanita kefe. Nah. Börö me ikaliru'ö me luo da'ö, ira masa da'ö. Lö mokali so jemaat. Ba, ma'ohe ba rafe. Umane ba rafe, si ubokai ira tata gereja, otu mete fasagi nomo Lowalangi, tebai kali-kaliru. Apalagi ba nomo Lowalangi da'ö. Andrö malau ketegasan dan ma'efa'ö ia. Ya, ma'efa'ö. Ba jadi musuh da'ö, nudu. So göi zamakaerua. selama ya, sebelum lö ya'o, ba ata'u ira ba nifa'ö. U'efa'ö, ba sumania agende, ba lamane khögu Zago, lö törö föna nomora dania. Pemerintah dari mana Zo'aya mana. Lö sa, mohalöŵö gea ba dania, faondraga ba pangowalu aefa da'ö, iŵa'ö khögu, u'andrö saohagölö ba no efa'ö ndra'o. Möi hana, imane ubato woroko, ubato wama'u-ma'u ita. Möi hana, börö ba gereja si möi dua lepa. Dilarang sekali untuk minum minuman keras, dilarang merokok. Coba na ba da'ö no sa dunia. Ba lö atarö dödögu, ba lö ureda. Saohagölö ba. Ira ama ina talifusö ni'omasi'ö ba khö Zo'aya. Kesan-kesan da'e oya nasa dania bö'ö. He ba keluarga, ya, he ba keluarga. Salah satu jemaat, me abela soga. Laŵa'ö khö nina Ors me da'ö, sombong si'ai gara da'ö, lafatu, sombong. Awena so ia, esa ba mui aho mui dede ba. La tekani ya, abu dödönia. La tekani. Wah, khönia, bolo gimana gitu. Be, di mana wah, khöra. Diamlah dan berlaku setia molo'ö firman Tuhan. Mazmur 37. Akhirnya sedania, me no ara ndra'aga ba jemaat ba. Larangkul, fariawö si sökhi, alega muso dödö. Ira ama ina talifusö ni'omasi'ö ba khö Zo'aya. Faduhu dödögu göi, oya zo'amböta ndra'o. Terutama khö ndra bapa pimpinan BNKP. Lö u'ini'ö no utimbagö ginötö si sökhi me da'ö. Lamane khögu ira bapa BPH, ya bapa BPH da'a, fina'ö ba Batam. Mane la ba sementara iraono andre, da zabu dödögu, gantung iraono. Lö si terdaftar ira sabadaö göi dania, ini masa-masa ujian da. Lö mungkin masuk ira ba da'ö. Lö mungkin labe nilai ira ba da'ö. Da'ö pergumulan yang berat. Ba no ulaŵa da'ö ndra bapa BPH. Ba no ulaŵa. Andrö ba ginötö andre ba u'andrö ma'af khö ndra bapa BPH. Ba oya nasa dania bö'ö zi fatua khö ndra bapa BPH pimpinan BNKP nifaluagu. U'andrö nibologö dödömi khögu. Si manö göi ba mbanua Keriso. Oya ngawalö zo'amböta ndra'o ba wangai halöŵö. I'otarai 897 tahun 1990, ofeta 2022. No ebua zi no utema ba BNKP andre. Oya manö bisikan-bisikan. Ya. Mangawuli sinode ba oya bisikan-bisikan. Ba u'ila sa da'ö pancingan-pancingan. Ya. Ndrege da'e, na uŵa'ö khönia, ndrege da'e no tobali pimpinan BNKP ndra'odo. Hadia khögu ba da'ö? Ya. Akha tobali ita ekor ba gajah daripada ekor ita, ma kepala ita ba semut. Oh, khönia da'ö. He kafalo ita ba semut. Ba no ite-ite. Tapi he ekor ita ba gajah, ba ebua. Da'ö oi filsafat-filsafat zatua da'ö. Hadia guna? Ya. Oya era-era nifasa-fasa. Ba na lö fanaha tödö da'ö ba lö hadöi tobali, lö urugi zi mane. Andrö terharu ndra'o mege hewisa wa'ebua dödö Lowalangi ba khögu andre. Ba no utema wa'ebua dödö Lowalangi. Ba wanga'igu halöŵö he fa'erege dödö no utema. Ba akan utema nasa. Heŵa'ae, ya'odo andre, lö hadia pensiun, lö hadia dana pensiun. Hadia börö no masuk ndra'o me luo tahun 90 andrö, ba dana pensiun pege. Tetapi me so ma'ifu kekacauan administrasi, afatö dödögu ba ucabu ndra'o. Sehingga irugi da'e saya lö si fao ndra'o ba dana pensiun pege. Andrö börö da'ö satu sen pun lö hadia nitemagu moroi ba dana pensiun. Ba lö aombö dödögu Zo'aya, ba wamaigi hewisa zoguna ba wa'auri ba miföna andre. Omuso dödögu wa Lowalangi zi fao khögu. Ira ama ina talifusö ni'omasi'ö ba khö Zo'aya, u'andrö, ya'angandrö salahigu nasa, ena'ö tola uhalö halöŵö, tenga börö wa tobali pendeta jemaat, no iŵa'ö mege ba peraturan, tenga börö wa tobali pendeta resor, tenga börö wa tobali pendeta jemaat, awö ba unit pelayanan. Tetapi saya tetap melayani, mangombakha taroma li Lowalangi. Faduhu dödögu, ira ama ina, miduku ndra'o ba wangai halöŵö fanuriaigö, masih tetap nasa uturiaigö. Ombakha'ö ua, ya'odo andre si kekhawatirangu, ya'ia no stroke. Me tahun 2013, 5 mbawa si sara, 2013. Tetapi puji Tuhan, lö manö irai terlantar pelayanan ba jemaat safuria andre ba zi are fitu fahe wa'ara. Lö irai ba mbawa, lö mufökhödo, ta'e khotbah ndra'o, lö. Tapi ibe'e nasa wa wölö So'aya. Tola ibe'e nasa musilo ndra'o ba mimbar 30 menit. Ya, börö wa'ahakhö dödö So'aya. Da'ö keyakinangu wa Yesaya pasal 40, bahwa Tuhan menopang. Na mane zi gaegu andre, ba umane Tuhan menopang, ba Yesaya 40. Tuhan menopang. Heŵa'ae fati wai. Tapi irugi dana, mege ma zi ndra'o, tapi uŵa'ö Tuhan menopang. Topanglah aku, Tuhan. Sehingga tola berdiri ndra'o, hauga menit ba da'ö, ba irugi dana. Andrö sibai tö u'andrö, ya'angandrö salahigu, ena'ö tola abölö nasa ndra'o, ba wangai halöŵö. Sakai tö u'andrö saohagölö khö ndra Bapa BPH, Bapa Ephorus, Bapa Ibu Seku, Bapa Belu, Bapa Ketua BPMS, si no fao ba andre, Bapa Pendeta Jemaat, ba ira enoni Lowalangi fefu ira pendeta, si no fao ba andre. U'andrö saohagölö, ena'ö tola mifa'ema khögu wa'ahoaho dödö ba zi ma'ökhö andre. Lö u'andrö khö sibai khö wogu, ba ambö töra, inul fa'ema andre, ba mibologö dödömi. U'owai ita fefu, Ya'ahowu. Shalom. Nifosumangema ira satuama BPHMS BNKP, Bapak Ephorus Ritari-tari, karena ada tugas pelayanan, Ibu Sekum dan Ibu Bendu, Bapak Bendu. Nifosumangema Bapak Ketua BPMS BNKP, nifosumangema satuama Bapak Pendeta T.S. Daeli yang telah memasuki masa pensiun emeritus. Nifosumangema ira satuama Bapak Pendeta Jemaat, Pendeta Fungsional, seluruh majelis BPMJ, ba fefu banua Niha Keriso si no owulo ba zi ma'ökhö andre. Ma'owai ita fefu, Ya'ahowu. Shalom. Ma'andrö saohagölö khöra Bapak Ibu warga jemaat yang masih bertahan. Dan kira mudah-mudahan bisa bertahan sampai hari kesudahan dari ibadah pada hari ini. Si oföna kami merasa bangga, ba ma'andrö saohagölö, wa ba zi ma'ökhö andre tefalua pelaksanaan acara emeritus ke Bapak Pendeta T.S. Daeli, yang kebetulan 30 tahun lalu ditahbiskan di Jemaat Hosiana ini, dan pada hari ini törö ba da'ö ma'anö wa'elulu dödö. Töra-töra na so zi lö faudu ba zomasi Lowalangi, ngawalö wehede, ngawalö pelayanan, amuata banua Niha Keriso, ba zi no ilayani Bapak Pendeta, ba ya'aga banua Niha Keriso ma'andrö wa'ebolo dödö da'ö, ena'ö efa'ö khöma. Ba ma göi no itaria melayani Bapa ba da'a. Ya, ba da'a ba na so zi tobali so'afökhö ndra'aga khö Bapa, ba ma'andrö wa'ebolo dödö. Saya salut khö Bapak Pendeta S. Daeli dalam pelayanan, töra-töra mege mulai dari pelayanan kecil-kecil di kantor sinode sampai menjadi seorang pelayan. Ba töra-töra ma'ila wa oya pencobaan nialami Bapa. Ba töra-töra ba kesehatan. Tetapi terkesan khöma wa Bapak Pendeta benar-benar no i'odödögö wangai halöŵö. Dia mengakhiri sampai batas akhir pelayanan, walaupun dalam keadaan keterbatasan fisik. No ta'ila ita, akela-kela. Tapi dia tidak, lö iröi halöŵö nifataro Lowalangi. Jadi, lö maduhu ba dua Bapa. Na omasi Bapa terou dödö, ba wanuraigö taroma li Lowalangi ba Hosiana, ba mabe'e ginötö khö Bapa. He tebai möi yaŵa ba mimbar, ba mama da'a matehegö Bapa. Fao dödöda döi Bapa Pendeta Majelis, fao dödöda. Ya. Mabe'e ginötö khö Bapa, ba wolayani umat Tuhan, ba jemaat BNKP Hosiana. Hiza ira ama ira ina, ba töra-töra khöra Bapa BPMS, ma'andrö wa'ebolo dödö, na so ngawalö zo'amböta ya'aga. Si tobali nahia ba pelaksanaan acara emeritus Bapak Pendeta S. Daeli, na oya zo'amböta. Ba sakali tö ma'andrö saohagölö seluruh jerih payah pelayanan Bapak Pendeta S. Daeli di BNKP, ba börö da'ö so nifa'emama, zi tobali tandra wa'omuso dödöma, me no itolo Lowalangi Bapak Pendeta ba pelayanan. Saohagölö tola mangawuli ba nahia Bapa. Khöra satuama BPHMS BNKP dan BPMS BNKP, mewakili warga jemaat ana, ma'andrö ena'ö na tola kesejahteraan Bapak Pendeta, Ibu Pendeta ba BNKP ena'ö muperhatikan. Na tola ada pensiun. Kalau tidak bisa secara BNKP, mungkin Bapak Ibu Pendeta re tola bergabung ira ba BPJS, karena di sana ada pensiun. Ya, ini anjuran kami supaya kesejahteraan pendeta ini bisa berlanjut seterusnya. Hulö zi manö si samafene si ndra'aga, ba ma'owai ita fefu, Ya'ahowu. Salom. Bapak-bapak anggota BPMR, Bapak Ketua BPMC dan Bapak Sekretaris Keriso Mama Ii. Nifosumange ira Bapak Ibu Majelis Jemaat, ba fefu ndra ama ina si no hulö ba nahia andre, ma'owai ita fefu. Salom. Salom. Ira satua mangamase ba khö Zo'aya, ba wa'atobali fandrita ba BNKP, ba fatua lö isandra sebagai pendeta ba BNKP, ba si lö tola lö'ö so zi harus ilalui, ya'ia da'ö la'ordinasi dari vikar menjadi pendeta di BNKP. Itu sudah diatur dalam peraturan. Dan setelah mengakhiri masa pelayanan dan lafa'ema khönia nifotöi emeritus. Jadi, da'ö nifanua ba jemaat andre khö Bapak Pendeta T.S. Daeli. Dan lö fefu ndra fandrita BNKP lama, karena sekali lagi, tidak semua pendeta di BNKP bisa menerima acara emeritus. Jadi, kami sebagai Ketua BPMS mewakili BPMS BNKP, ma'andrö saohagölö semangat pelayanan Bapak Ama Ori. Ma'ila Bapak telah memberikan teladan, memberikan contoh kepada pendeta-pendeta junior, termasuk ndra'aga böröta, mengikuti apa dan bagaimana cara Pak Pendeta dalam pelayanan. Dan faigi Bapak mampu beradaptasi, mulai dari desa sampai di ibu kota metropolitan. Cara ndra fandrita si mane da'ö, kebanyakan ndra fandrita khö ba BNKP ua, ba danö niha manö bergerak ba wanga'i tuan rumah ba wamalua ibadah emeritus khö Bapak Pendeta T.S. Daeli. Dan masambung baik, hadia mege zi niusulkö Bapak Ketua BPMS, BPMJ, saya sebagai pendeta resort. Bagus, Pak, kalau seandainya sekali-sekali diberi kesempatan kepada Bapak T.S. Daeli untuk melayani, mungkin di mimbar tidak, tapi mungkin di lingkungan atau komisi-komisi, siapa tahu melalui itu nanti Bapak Pendeta semakin kuat, semakin diberkati oleh Tuhan. Börö zi mane da'ö ya'aga moroi ba BPMS, sekali lagi, ma'andrö saohagölö. Khö ndra satua ma BPMS BNKP, ba me no manö ba jemaat andre, no bersedia ita untuk ba mensukseskan ba wamalua emeritus Bapak Pendeta T.S. Daeli, ba töra-töra, andrö saohagölö semangat pelayanan Bapak Pendeta T.S. Daeli. Si mane zi na mafa'ema ba töra ma'andrö saohagölö, ba mawai ita fefu. Salom! Salom! Sumange Bapak Ephorus dan Ibu Sekum, nifosumange Bapak Ketua BPMS, nifosumange Bapak Pendeta Emeritus T.S. Daeli, nifosumange Bapak Ibu Pendeta, secara khusus Bapak Ketua Majelis Jemaat, Bapak Ketua BPMS, BPMJ, ba ni'omasi'ö banua Niha Keriso, si masih setia irugi ba zi mane fa'alaŵa luo. U'owai ita fefu, ya'ahowu. Ma'andrö saohagölö khö Bapak Pendeta T.S. Daeli, si no sindruhu-ndruhu no itaögö wa'afökhö ba wa'ae halöŵö ba BNKP andrö. Andrö börö da'ö, no obe'e duma-duma si sökhi ba khöda awö ndra fandrita si masih aktif, ba si masih abölö, ba walaupun tantangan apapun, ba tetap setia irege ba zi ma'ökhö andre tola mufalua acara khusus khö Bapak Pendeta, ya'ia ba wamalua emeritus ba zi ma'ökhö andre. Sebenarnya salah satu sukacita da'a Pak Pendeta, apabila kita mengakhiri tugas dengan baik seperti ini. Ba hiza, ba wotuturkö Bapak Pendeta mege, yakin ndra'aga wa lö menyesal Bapak Pendeta menjadi pendeta di BNKP. Tetapi, so zi sambua fehede mege nifa'ema Bapak Pendeta, bahwa he na si mane da'ö penderitaan ni'alami, tetapi no berhasil ndraono ibe'e So'aya. Ba tatu sambua kekuatan da'a khö Bapak Pendeta, he na sendiri tanpa ibu, ba no sa'atö ibe'e So'aya. No ihenagö ipersiapkö Lowalangi haniha zondrorogö Bapak Pendeta. Si fakhai ba organisasi. No i'oroi linia mege wanguma'ö Bapa Praeses sekaligus Ketua BPMS BNKP. Ba he di ba agende mege bukan berarti dania lö möi Bapa Pendeta ba gereja, bukan berarti lö melayani, hanya dalam perbedaannya menurut peraturan, awena Bapa melayani ketika diminta. No i'oroi linia mege Bapak Ketua BPMJ Hosiana Tolo pada dalam penyusunan, apa namanya, jadwal pelayanan bisa dimasukkan. Dan jadwal itu bisa dikirim kepada Bapak Pendeta. Begitu juga dengan Bapak Praeses, mahimbau, ena'ö lö toröi manö ba nomo Bapak Pendeta andre dalam penyusunan pelayanan, na tola masukkanlah, Pak. Untuk apalagi ba hari-hari besar andre, ba tolong dimasukkan göi Bapak Pendeta. Tetapi tolong beritahukan göi Bapak Pendeta Emeritus apabila tidak bisa memenuhi, ya, memenuhi jadwal itu. No setengah jelas mege ba agende, bukan berarti na no moloi kuasi ba modo bisa stres, Pak. Para pendeta kan biasa melayani di mana saja. Ya. Dan jarang si'ai ndra fandrita andre modadao ba nomo. 1 kali 24 jam. Ya, kecuali sa'ae ndra fandrita da'ö lö i'odödögö halöŵönia, i'abaikan, imatikö HP-nia, so göi da'ö. Tapi na ufaigi tenga si mane da'ö tipe Bapak Pendeta. Börö da'ö, mamane khö Bapak Pendeta börö fehede mane mewakili ya'aga si datölu. So ni'andröma khö Bapak Pendeta untuk tidak mengingat-ingat. Haniha manö mege zosakiti perasaan me inötö manga'i halöŵö. Kalau sempat itu ditulis dalam memori, mohon dihapus. Ya, karena itu tidak baik, sangat mengganggu. Termasuk nyawa Bapak Pendeta mege kekhawatiran karena sesuatu penyakit. No tobali alat peraga, sakali tö mawö tobali alat peraga Bapak Pendeta Emeritus T. S. Daeli, bahwa apa pun yang terjadi, lö taröi Lowalangi, tenga ya'ugö zofökhöma. Ato ndra awöda tebai na'i mofanö irugi ba gosali. Akha tobali alat peraga ba pötu mege mosöndra hörögu me mubaso agende andrö. Ya'odo tölu fakhe tö pensiun. Belum tentu si mane Bapak Pendeta masih kuat. Tapi komitmen ba wangai halöŵö, apa pun yang terjadi kita harus terima. Sebab itu bagian dari memikul salib dari Tuhan kita, Yesus Kristus. Tatu merasa bangga ndra'aga ba ma'andrö saohagölö, he na si mane da'ö keadaan Bapak Pendeta, tetap irugi nomo Lowalangi ba zi ma'ökhö. Tola manö göi me na öbali'ö alasan da'ö Bapak Pendeta untuk lö möi, si mane ni'urai khö namada Praeses no mege. Ma'andrö wa'ebolo dödö beberapa kali tertunda Bapak Pendeta acara emeritus andre khö Bapak Pendeta. Ba tenga ma'odödögö da'ö, börö göi masalah Covid andre. No pernah mabe jadwal ba zi no numalö, ba me mahubungi Bapak Ketua BPMJ, ba imane no bonai muduhö kebaktian ba Hosiana. No pernah göi ma'era-era, mafalua manö ba kantor sinode. Itaria so khöma, haiwa dödönia Bapak Pendeta andre na mafalua manö khöu ba kantor sinode atau secara virtual. Tatu abölö sedih Bapak Pendeta sa'ae apabila hal itu dilakukan secara virtual. Itörö tödögu ba utanggapi ma'ifu nifa'ema Bapak Ketua BPMJ Hosiana yang mewakili seluruh warga BNKP. Kesejahteraan dan Bapak Pendeta dan Bapak Ibu Pendeta, Pak Ketua, apabila tadi selama aktif, no mege isinggung Bapak Pendeta Emeritus, dianjurkan untuk masuk pertama dana pensiun PD. Ba no mege no tarik ia ba da'ö. Si dua masuk DKP, dana kesejahteraan pelayan. Na no masuk da'ö ba da'ö, ba tola böi urusan hari Selasa ba kantor sinode. Tetapi kalau tidak, jangan datang ke kantor sinode. Ya. Ketiga, masuk diharapkan dari awal menjadi anggota BPJS. Atulö niŵa'ö Bapak Ketua BPMJ mege. Apabila ketiga hal ini telah masuk, maka biar hanya sedikit pasti ada. Contoh, apabila sudah kita masuk anggota DKP, dana kesejahteraan pelayan, ketika pensiun atau meninggal dunia seperti ini, kita lapor ke FEM. Ada dana khusus untuk itu, walaupun sudah kecil sekali, tapi ada ditambah dengan pengembangan usaha selama da'a, ha'uga nibe'enia selama abölö ia. Beda dengan pegawai negeri, Bapak, ada uang mege jangan menyesal menjadi pendeta. Satu kali mengambil keputusan menjadi pendeta, ya menjadi pendeta lah. Tanpa memikirkan apakah sejahtera atau tidak, itu urusannya Tuhan. Maka ibe'e salura Lowalangi, ena'ö tola masatua so ma'ifu wa'ohahau dödö, he lö afönu. Tapi tataria ndra'aga andre, gerege-gerege dödöma wanguma'ö mutabis pendeta mengingatkan, ba itataria ba masih menunggu waktu. Tetapi menunggu waktu, menunggu waktu, no irugi pensiun. Andrö mamane wanguma'ö apabila Bapak Pendeta sudah masuk anggota, entah itu dana pensiun PGI, kemudian peserta DKP, dana kesejahteraan pelayan, dikelola di kantor sinode, dan BPJS, maka bisa berurusan ba kantor sinode, hezo so mege mendaftar. Pengalamanku me utangani PLT ba PLKT. Hanya sekitar 1 tahun 7 bulan, pengembangan di BPJS itu lumayan. Hanya ketentuannya kalau udah 56 tahun harus pensiun. Terpaksa harus saya ajukan. Ya lumayan juga. Nah, itu. Andrö selalu muanjurkan si mane. Paling terakhir, ma'andrö saohagölö khö Bapak Pendeta Jemaat, khö Bapak Ketua BPMJ, fefu Majelis Jemaat, BPMJ, warga jemaat, no mifolala dödöma Bapak Ketua, ba wamanu'ö acara ba jemaat khöda. Na lö möna mibokai kebaktian ba jemaat Hosiana, lö ma'ila hezo so ma'emeritas Bapak Pendeta. Selalu tertunda dan tertunda. Andrö börö da'ö ma'andrö saohagölö, tölu jemaat da'a zi selalu manolo ya'aga ba kantor sinode. Jemaat Kota Gunungsitoli, jemaat Hosiana, jemaat Deninge, irugi iada'a tetap so perhatian yang lebih moroi ba jemaat da'a. Ba mane wanguma'ö ma'andrö saohagölö, ba faduhu dödöma secara terus-menerus soal da'ö, ba faduhu dödöma ba tetap mibe'e khöma bantuan, börö me sistemda ba BNKP andre memang sistem yang lain dari gereja yang lain. Jadi, hulö si mane da'ö ua nifa'emama, ba sakali tö ma'andrö saohagölö khö Bapa Pendeta, ba ma'andrö wa'ebolo dödö na so beberapa nifa'emama mege ba ambö berkenan di hati. Ya motolo ita So'aya ya'ita Yesu Keriso, ya'ahowu fefu.